Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dótte kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 7 tarík Októbor 2024 cómbar. Duniya bórot asé de tamám Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot soledde hálotor uore. Foóila hóbor óiye de, goto hailla háñzoinna lóti zalem terrorist Mog bagir midiya ókkolóttu ekkán hóbor bicí zuror sáñte lekédde asé. Ehón arekbar oinno oinno midiya ókkolor mazé yó bicí bicí lekédde asé. Hóbor hían óiye de, Mog bagir zútha midiya ókkole sóiyi hóbororé zútha banaiyaré duniyar muúntu pec gorédde, propaganda gorédde, Mongdur uttore Thombiu rastattú aiyédde garí ekkánor mazé hámla goríyaré sibiliyan mari félaiyé, Ruáinggar freedom fighter-e hén hoói propaganda gorér, ziyán bilkúl zúth. Híyar baade héçe ekzon maiyafua moóni mara giyé ar sairzon duk faiyé hén hoiyó DMG midiya tóti, AB midiya tóti aró endilla Mogor midiya ókkolor mazé lagatar tulát táikke. Hákigotor mazé elakar report mutabek goto hailla ehónor woktór mazé Arkanot hás gorí Mongdu Bustangor mazé Ruáinggar freedom fighter-e e zalem terrorist Mog bagiré nicána banadde héndilla goto hailla yó ziyán Mongdur uttore Thombiuttú aiyédde diyán garí ziínor mazé hámla goijjé, héttu ekkán farar ói giyégói, giyégói muúmikká soliyaré arekkánoré nicána banaiyé dé éçe hoiyekzon foijjonto zalem terrorist Mog bagi ókkol mara giyé, zeçé Mog bagir moiggáni ókkol asé. Ehón Arkanor mazé zedún Mog zati asé, beggúlune Mog bagi boniyaré Ruáinggare kotole am goríbolla, Ruáinggare decsára banaibólla bóliyaré bagi boni giyégói. E zalem terrorist Mog bagi óti, Mog bagir midiya óti lak lak Ruáingga ókkoloré kotole am goríyaré hás gorí gelde 6 macór bútore ziín Mongdu Bustangot accíl dé Ruáingga ókkolor uore zendilla goríyaré jenosaid goijjé, híin Ruáingga ókkole honókkán sówal goijjé dé óile Mog bagiye dóri nizaiyaré mari félaiyé dé híin, híin Ruáinggar freedom fighter-or manúic, dhoilla bodhoilla endilla dhaáiyor manúic, hátiyar dóijje dé dhaái, hén hoiyaré zalem terrorist Mog bagir midiya ókkole ar Mog bagiye elan goré. Mogor Ruáingga ókkole Mog bagi maijjé dé óile iín Mogor sibiliyan hén hoiyaré e zalem Mog bagir midiya ókkole elan goré. Zendilla hákigot hísafe gelde bosór Mongdur uttore ekzon Mogor mastor zadde mastorniré kidnap gorí Bangladecór mazé Ruáinggar freedom fighter-e liyaicce dóriyaré hén hoiyaré dhoilla bodhoilla zútha misá hóbor ókkol duniyar muúntu bicí dhoóñr propaganda goijjíl. Hoiyek din baade hákigot sóbut óiye. Hétolla hás gorí e zalem terrorist Mog bagi Mog zatiye foóila hátiyaror bolloi Arkanot asé dé Ruáingga ókkoloré nosol huci jenosaid fottí segene segene gorát asé. Yar baade 2 lombore jenosaid midiya war goríyaré gorédde asé. Mogor Ruáinggar midiya ókkol ar Ruáinggar endilla lidar ektivist ókkol ódode zendilla maar feçottú masum foida óiye, ehóno héndilla masum hísafe tái giyégói. Yar baade dusára hóbor óiye dé, ehón hás goríyaré zalem terrorist Mog bagiye Mongdut ar Busidongor mazé ziín Ruáingga ókkoloré bondi gorí raikké dé, házar házar Ruáingga ókkol Mongdur uttore Busidongor elakar mazé bondi gorí raikké, hítararé tará tará zulúm ókkol gorédde híin baade ehón endilla ekkán nuwa gorí zulúm gorédde, hás gorí kessú hóbor battiri ar haré hone maijjé, hon hálotot asé iín ekzone arekzonot hóbor ókkol loi faittó dé telifónor zoriya. Ehón zalem terrorist Mog bagiye Bangladecór network, Bangladecór sim estemal gorér hén hoiyaré ben gorí der. Yar baade honikka zodi aré solaiyé dé óile hítararé sókto sáza dibou dé héndilla elan goijjé, aró pabonti diyé dé honó ottór mazé Bangladecór sim estemal gorí nofaribóu hén hoói. Pabonti diyé dé sirif Ruáingga ókkoloré, ar ziín Mog ókkole ar Mog bagiye estemal gorér híinoré noó, hás gorí zeéñttelóti Bormár mazé Bormár simor network bon gorí diyé, hééñttelóti aré hás gorí Arkanor mazé fottí ekzone Bangladecór sim, Bangladecór network estemal goré dé. Yar baade ehónor woktór mazé e zalem terrorist Mog bagiye sirif Ruáingga ókkolor uore pabonti diyé dé yíano elakar report mutabek zana giyé. Héndilla kessú kessú sim ókkol Mog bagiye tabbe raikké dé, tabbe ókkole rakí faijjé. Ar hítarattú hotá hoó foredde óile 1 minite 300 thiañttú 500 thiañ lo fúnoni hoóni. Héndilla aró zodi honikkiye rijistar nogoríyaré Mog bagir loi ittifak nogorí telifón soladde óile bari sáza dibou de, héndilla zulum ókkol gorí thiañ foicá gunari lor. Aró kontrol endilla raikké de, honikka zodi hotábattára ziín minit hísafe hoór, híin furafuri hálloi hoódde, ki hoódde iín tará age bari ze manúic diyaré tarár mobáilottú hoófa, hítattu age híin zani lo. Héndilla aró zeéñtte Mongdu adde Bústongor mazé zalem terrorist Mog bagiye nosol huci jenosaid gorí házar házar Ruáingga ókkolóre cóhid gorí félai, lak lak Ruáingga ókkolóre begór goríyaré hítarar kontrolor mazé raikké. Hé thaimottí ehón foijjonto tamam Ruáingga ókkolór mobail ókkol ítara kobza gorí, harí, dhahañthi gorí endilla bicí bicí lofélaiyé. Kessú kessú maincé raikké dé híino ehón hítara endilla goríyaré honó hóbor battiri nofafán, hás gorí kúla ziyólor bútore rakí manúic ókkolóre fúrai félaibólla torika yían goijjé en hoiyó elakattú diyé dé report mutabek zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, aijja hoyek din lóti óiye dé, hás gorí Mongdu elakar mazé, Mongdu tounor mazé zalem terrorist Mog bagi adde Bormar military kaunsil hókumotor dormiyanor mazé mamela ókkol solodde asé. Héndilla ottú helikoptar jet loiyaré Mogoré nicana banar, zeçé Mog bagi ókkol Mongdu tounor bútore táikke héndilla héçe óiti ar Mog bagiyó ziyán military kaunsil hókumot táke dé Haindafarar themma asé, Haindafarar themmar sairó dhákottú dure dure Mog bagiyó hámica mukabela goríbolla héndilla toiyarir mazé asé dé yíano lagatar report mutabek zana asé. Mogor tekriban themmar sairó dhákottú 2 mail, 3 mail, 1.5 mail héndilla dure dure Mogor Mog bagir midiya ókkolot ar Mog bagittú elan gorát asé dé, sirif hoyek dinor bútore themma kobza goríyaré furafuri Mongdu kontrolor mazé ai zaibogói, hén hoi elan gorát asé. Mogor elakar report mutabek ek kodom foijjonto muúmikká zai nofarér, lagatar Mog bagiré zaga zaga nicana banar. Endilla nicana banar dé héçe bútore kessú Mog ókkol moredde híinoré arekbar e zalem terrorist Mog bagiye Ruáinggar freedom fighteré maijjé en hoiyaré, civilian maijjé en hoiyaré dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorér. Hákikotor mazé zeéñtte Mongdu adde Búsdongor mazé Ruáingga ókkolóre kotol am goríyaré Mongdur tounottú, Búsdongor tounottú ar Mongduttú Búsdongottú niyala félaiyaré Mog bagir kobzar mazé raikké, hítararé héñtte lótiyaré 1 mac, 1 háfta, 15 din héndilla thaim di diya accíl. Mogor zeéñtte Ruáinggaré niyalaiya óiye, héñtte Mog bagir larái hótom óigiyé goi. Mog bagiye military loiyaré héndilla mustokil honókkanottú larái gorédde nái. Mogor kessú kessú larái militaryye Mog bagir nicana banai Mog bagiré zaga zaga héndilla maredde asé. Mogor ehón foijjonto elakar report mutabek Mog bagiye niyaic foijjonto félai nofarér. Yábaade zoruri hóbor óiye dé, ehón Bormar military kaunsil hókumote 2025or mazé elekcon goríbou dé híbar kempein ókkol kessú zaga ókkolor mazé goríbolla bóliyaré nominecon diyé dé héçe bútore hás gorí Arkanor mazé fañssán toun ziín ehón military kaunsil hókumotor kobzar mazé, kontrolor mazé asé, héçe bútore Eeng óiti ar Aikkaf óiti toun iínor mazé 2025or bútholla nomineconor elekcon goríbolla, kempein goríbolla endilla ordar dibou hén hoi hóbor niyalaiyé. Mogor fúañti fúañti Mog bagiye híanoré honóttor mazé Arkanot militaryre bút dibolla nodibóu ar bút goríbolla kempein ótti tamam cis bon gorí rakíbou hén hoi Mog bagir torfóttu yó fúañti fúañti juab diyé. Yárbaade military kaunsil hókumotor hátor mazé kontrol asé dé fañssán tounor híinor mazé ehón manúic ókkolóre gonagoni gorédde yíanoré yó Mog bagir hóborot leikké. Ar Mog bagiye dawa gorédde ehón militaryye yó bút loibólla bóliyaré nominecon dilé yó ar ítara gonagoni goillé yó honóttor mazé Arkanottú bút nofaibóu hén hoi yó Mog bagir midiyat leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, 2024 bosór ibá Ruáinggalla bóliyaré parthi banaibár bosóror dóilla óiye. Ehón Bangladecór muhajirin Ruáingga kemor mazé foittó din ek dinor mazé hoyeggúa hoyeggúa parthi ókkol endilla oganaizecon ókkol banadde asé. Hás gorí kessú Ruáinggar yut estudent ókkol ar kessú endilla Ruáinggar manúic ókkol. Yárbaade Bangladecót rifuji kemor mazé bonodde híine nokuladde. Baáttu yó bicí bicí endilla manúic ókkol zaiyaré sirif parthi oganaizecon ókkol banadde. Ar nuwa nuwa parthi híinor nam sailé hoyek dinor bútore Arkan azad ói zaibou dé héndilla lage. Mogor ham ziru. Buzíye Ruáingga bái boinain beggúnore assalamu alaikum.